tha thu a' dèanamh? Dè tha thu a' dèanamh? Yeah. Was farming tea. Hello, ciamar a tha sibh? Math dha-rìribh a-rithist. Bha sinn dìreach a' cluich, bha sinn a' cluich beagan tunes sa mhadainn an-diugh. Bha sinn actually. Okay. Co-dhiù. Is mise Calum MacIlleathain agus bidh mi a' snàmh a-muigh. Seall orm! Airson 5 latha, aon bhiadh is deoch. Chan eil fhios agam dè nì sinn. Seo an latha mu dheireadh againn, 's e mu, like, 9 sa mhadainn a th' ann, agus tha sinn dìreach a' sgioblachadh suas. Tha muinntir Leòdhasaich air fàgail mar-thà, agus cuideachd na muinntir Èireannaich, so tha sinne nar aonar san ostail, dìreach a' sgioblachadh agus a' faighinn deiseil airson a dhol dhachaigh. Sin sinn air an aiseag a-nis agus tha sinn a' falbh dhachaigh. Tha mi dìreach airson bruidhinn beagan mu dheidhinn an seachdain, agus 's e seachdain uabhasach math a bh' ann, agus bha tòrr tunes againn, agus bha e math a bhith ag ionnsachadh port Èireannach agus a' coinneachadh ri na daoine Èireannach a-rithist. Chaidh sinn, bha deagh spòrs againn, chaidh sinn gun club dannsa Uibhist a Deas, agus bha sin uabhasach math air sgàth bha sinn a' dèanamh dannsaichean ùra nach do rinn sinn riamh, agus bha sin uabhasach math cuideachd. Agus chluich sinn port no dhà an sin agus chòrd sin riutha, agus cuideachd bha seisean againn sa Bhorodale, agus bha sin uabhasach snog cuideachd. Ach 's e deagh sheachdain a bh' ann, deagh spòrs againn, agus chòrd e rium gu mòr.